Dzisiaj o autku, które z pozoru nic sobą nie prezentuje. Ale czy na pewno? Sprawdzimy, do czego się nadaje, co ma do zaoferowania oraz dlaczego to auto ma szansę zostać w rodzinie jego właściciela na kolejne 80 lat. Wszystko, co trzeba wiedzieć o Skodzie Citigo 1.0 MPI już za chwilę. Ja mam na imię Jarek, a wy oglądacie kanał Motoholizm. Zaczynamy! Dzięki uprzejmości Michała, a także przy jego ogromnym merytorycznym wkładzie w powstanie tego odcinka, sprawdzamy czeską propozycję dla osób, które muszą poruszać się głównie po zakorkowanych miastach. Przygotujcie się na dużą dawkę wiedzy technicznej. A na początek mały rys historyczny. Skoda Citigo to jeden z niemal 3 identycznych samochodów produkowanych na Słowacji przez koncern Volkswagena, który oferował je pod różnymi markami. Dzieliły one między sobą nie tylko wygląd, ale i rozwiązania techniczne. Trojaczki z Bratysławy były trzecim podejściem koncernu Volkswagena do aut segmentu A, po modelach Seat Arosa Volkswagen Lupo z końca lat 90. i Volkswagen Fox z 2005 roku, który bardzo szybko zniknął z rynku. Pierwsze wzmianki o kolejnej próbie podboju rynku w kategorii tych najmniejszych aut pojawiły się w 2007 roku, ale na oficjalną prezentację przyszło poczekać do targów we Frankfurcie we wrześniu 2011, gdzie zaprezentowano 3-drzwiową wersję Volkswagen Up. Skoda kilkanaście dni później, już poza salonem, pokazała pierwsze zdjęcia 3-drzwiowej Citigo. To samo zrobił Seat na początku października z trzecim z braci, czyli Seatem Mii. Początkowo na rynkach czeskim i hiszpańskim sprzedawano właśnie 3-drzwiowe wersje Mii i Citigo. Odmianę 5-drzwiową wszystkich modeli pokazano w marcu kolejnego roku na salonie samochodowym w Genewie. Po latach trzeba przyznać, że decyzja Volkswagena o rozpoczęciu produkcji trojaczków była jak najbardziej trafna. Zwłaszcza, że stanowiło to wyraźną odpowiedź na inne trojaczki z czeskiego Kolina, czyli Toyotę Aygo, Peugeota 107 i Citroena C1 oraz zawsze silnego w segmencie Fiata Pandę i rozpychających się coraz mocniej Koreańczyków. Wejście w to rynkowe starcie było jednak wykonane rzutem na taśmę, bo auta segmentu A w drugiej dekadzie XXI wieku zaczęły być marginalizowane, nieopłacalne w produkcji i wypychane przez małe, choć sporo droższe w sprzedaży, a przez to korzystniejsze finansowo, crossovery. W 2020 roku Skoda zakończyła produkcję Citigo w zakładach w Bratysławie, żegnając się z rynkiem produkowanym przez ostatni rok modelem elektrycznym. To samo stało się z Seatem Mii. Volkswagen Up pozostał na rynku do 2023 roku. Tutaj nie ma absolutnie żadnych fajerwerków, żadnych smaczków. To jest blok lekko ociosanej stali, której aż około 80% długości stanowi kabina auta. Dobrze, bo otrzymujemy autko unisex, w przeciwieństwie do większości małych i słodkich wozidełek tego segmentu. Zderzaki nie mają zbędnych przetłoczeń, a bryła kończy się i opada pionowo, zaraz za niewielkim tylnym spoilerem klapy bagażnika, co pozwala na zachowanie bardzo niewielkiej długości auta na poziomie 356 cm. Patrząc na karoserię, w oczy rzuca się jeszcze jedna rzecz, a mianowicie duży rozstaw osi i kół, które są rozrzucone właściwie na rogach nadwozia. Takie rozmieszczenie wpływa korzystnie na komfort jazdy tym krótkim i lekkim autem. Jak lekkim? Na dzisiejsze standardy bardzo, bo waga Citigo to zaledwie 854 kg. Ewidentnie widać, że w trakcie projektowania tego auta postanowiono przede wszystkim na jak najbardziej pudełkowaty kształt, a co za tym idzie maksymalne wykorzystanie przestrzeni zarówno dla pasażerów, jak i na bagaż. Małą Skodą bez problemu mogą podróżować wysokie osoby. Michał przy wzroście 1,83 m może jechać za kierownicą w kapeluszu, a potem przesiąść za sobą na tylną kanapę, zachowując luz na kolana i nad głową. Dla większej wygody oparcie tylnej kanapy mogłoby być bardziej pochylone, ale to pewien kompromis projektantów pomiędzy komfortem siedzenia a miejscem w bagażniku, który mieści 251 litrów oraz niemal 959 po złożeniu oparcia tylnej kanapy. Swobodę we wnętrzu powiększono poprzez brak zastosowania plastikowych boczków drzwi, zostawiając gołą blachę. Wiele osób uważa to za duży mankament, ale dzięki temu w środku wygospodarowano dodatkową przestrzeń porównywalną ze Skodą Fabią trzeciej generacji, która jest blisko 9 cm szersza na zewnątrz. Co do miejsca, test przestronności przeprowadzony w 2018 roku i opublikowany m.in. na łamach tygodnika Motor wykazał, że suma istotnych pomiarów kabiny wypada na poziomie najwyższym wśród wszystkich aut segmentu A.
Co więcej, Citigo jest większe w środku od zdecydowanej większości aut segmentu B z tamtego okresu. Jest również większe wewnątrz od trzydrzwiowego Megane drugiej generacji i Volvo C30. Bardzo ciekawą opcją jest fotel pasażera z możliwością złożenia oparcia. Dzięki temu w kabinie można przewieźć przedmioty o długości 2 metrów, a gdyby były to elementy elastyczne, np. listwy PCV, to nawet 2,5 metra. Michał często wykorzystuje tę możliwość do przewozu roweru szosowego czy gravelowego bez potrzeby zdejmowania któregokolwiek z kół. Takie rzeczy mogą być trudne do wykonania nawet w hatchbacku segmentu C. Sercem tych zwinnych autek jest silnik 1.0 MPI. Jest to pierwszy silnik z nowej rodziny EA211, który w głównej mierze został opracowany przez inżynierów Skody, podobnie jak silniki MPI poprzedniej rodziny EA111. W 2014 roku, po otwarciu własnego Centrum Rozwoju Silników, Skoda stała się w 100% odpowiedzialna za rozwój jednostek MPI, a w połowie 2023 ogłoszono, że całkowita odpowiedzialność za rozwój rodziny EA211, łącznie z silnikami TSI, spada na ich inżynierów. I chodzi tu głównie o próbę przystosowania tej konstrukcji do nadchodzącej i budzącej grozą normy Euro 7. Motor Skody ma pojemność 999 cm3, 3 cylindry, aluminiową głowicę, 2 wałki rozrządu sterujące 12 zaworami, przy czym po stronie dolotu fazy rozrządu są regulowane. Blok został odlany z aluminium, jednak tuleje cylindrowe są żeliwne, dzięki czemu silnik ma pracować poprawnie na każdej z benzyn dostępnych na świecie. Ten silnik został zaprojektowany z myślą o naszych trojaczkach i jest idealny dla lekkiego auta segmentu A. Nieco gorzej wypada w segmencie B w autach takich jak Fabia czy Polo, które są zauważalnie cięższe. 1.0 MPI występował w dwóch podstawowych odmianach mocy, to jest 60 i 75 konnej, z momentem obrotowym dla obu wersji wynoszącym 96 Nm, w zakresie od 3 do 4300 obrotów na minutę. Przy czym w rzeczywistości różnica w mocy była dużo mniejsza, bo wersja 60-konna rozwijała często ponad 70 koni, a 75-konna raczej trzymała parametry. Obie wersje różnią się od siebie wyłącznie nastawami elektroniki sterującej silnikiem, a różnica w osiągach na korzyść silnika 75 koni jest obserwowana dopiero po przekroczeniu 5000 obrotów. Obie wersje tego silnika były łączone z 5-biegową skrzynią biegów o różnym przełożeniu głównym, przy czym wersja słabsza dostała przełożenie dłuższe, a mocniejsza krótsze. Powoduje to, że w wersji 60-konnej trzeba co prawda nieco wyżej kręcić silnik między zmianami biegów, ale za to uzyskujemy zauważalnie niższe obroty i trochę niższe spalanie podczas jazdy w trasie. 3000 obrotów uzyskujemy przy około 110 km na godzinę, 3500 przy 130 i 4000 przy 150. Z drugiej strony, dzięki nieco większej mocy w wersji 75-konnej i nieco krótszym przełożeniem skrzyni biegów, przyspiesza ona katalogowo o 1,2 sekundy szybciej do 100 km. 13,2 w porównaniu do 14,4 sekund dla wersji 60-konnej. Katalogowa prędkość maksymalna to dla mocniejszej wersji 171 km na godzinę, a dla słabszej 160 km na godzinę. W ocenie Michała największym kunsztem technicznym inżynierowie wykazali się przy opracowywaniu systemu wymiany cieplnej i chłodzenia silnika. Po pierwsze, kolektor wydechowy został zintegrowany z głowicą, co samo w sobie jest zabiegiem dosyć ryzykownym z wiadomego względu, choć dzisiaj już wiemy, że nie notuje się przypadków uszkodzenia kolektora. Ale z drugiej strony, dzięki odpowiednio zaprojektowanym kanałom wodnym kolektora, z którego odbieramy ciepło spalania i przekazujemy do silnika, zdecydowanie szybciej go nagrzewamy, co jest niebagatelną zaletą w aucie, które ma służyć głównie do jazdy na krótkich dystansach. Ciecz chłodząca osiąga temperaturę 90 stopni Celsjusza już po spokojnym przejechaniu około 2 km, startując w temperaturze w granicach 20 stopni Celsjusza. A biorąc pod uwagę pojemność olejową silnika na poziomie maksymalnym niecałych 3,5 litra, można domniemywać, że i olej rozgrzewa się szybko, a co więcej nie jest nadmiernie i długotrwale rozrzedzany i degradowany przez bogatą mieszankę. Z drugiej strony, chłodzenie początkowej części układu wydechowego ułatwia też optymalizację składu mieszanki w zakresie wyższych prędkości, gdy w celu obniżenia temperatury spalin nie jest potrzebne nadmierne jej wzbogacanie, które skutkowałoby zwiększonym spalaniem. Konstruktorzy twierdzą, że przez tak zaprojektowany system chłodzenia kolektora byli w stanie obniżyć temperaturę gazów spalinowych nawet o 100 stopni Celsjusza, co obniża zapotrzebowanie na paliwo przy prędkości maksymalnej o 2 litry na 100 km. W praktyce auto przy gazie w podłodze i prędkości maksymalnej około 170 zadawala się około 9 litrami benzyny na 100 km.
A jak wygląda spalanie wersji 60-konnej na przestrzeni 9-letniej eksploatacji? Ze względu na to, że właściciel notuje wszystkie tankowania w specjalnej aplikacji, może zapoznać się w każdej chwili z rozbudowanymi statystykami. Średnie spalanie z całego przebiegu 70 000 km to 4,8 litra na 100 km, przy czym większość tego przebiegu to jazda miejska na odcinku 8 km, choć auto przez pierwsze 3,5 roku służyło jako jedyne dla 2 osób i robiło i dalej robi dłuższe, również autostradowe trasy. Po prostu wywiązywało się z tego zadania lepiej niż ówcześnie posiadany kompakt, który szybko został sprzedany. Najniższe spalanie, jakie udało się zaobserwować na komputerze, to 2,9 litra. W powolnej jeździe, w sprzyjających warunkach, na odcinku 10 km, startując z zimnego silnika. Najniższe spalanie z całego baku to 4,6 i były to głównie wakacyjne dojazdy do pracy przez miasto, poza największym ruchem. Komputer zaniża średnie spalanie pod dystrybutorem o 0,2-0,3 litra na 100 km. Trójka z przodu nie jest niczym dziwnym, kiedy podróżujemy do 100 km na godzinę z przejazdami przez miejscowości. 4 litry są za to osiągalne w mieście, jeśli tylko poruszamy się, a nie stoimy większość czasu w korkach. Spalanie przy 120 to około 5 litrów na setkę i jest to dobra prędkość przelotowa dla tego samochodziku, choć bez protestów można nim jechać również 140-150 ze spalaniem pomiędzy 6 a 7 litrów. To auto jest znienawidzone przez ASO i uwielbiane przez właścicieli. Jeśli w ogóle pojawia się w serwisie, to tylko na wymianę płynów eksploatacyjnych, a właściciele kochają je za to, że oferuje więcej niż można by się po nim spodziewać, a jednocześnie jest praktycznie bezawaryjne. Na przykład jeden z użytkowników mimo ponad 300 000 km w 6 lat nie wymieniał jeszcze rozrządu, deklaruje, że nie zrobi tego wcale, bo nowy, używany silnik kosztuje grosze i na pewno będzie miał niższy przebieg. W aucie zmieniono świecę przy jeździe na LPG przy 246 000, a chwilę wcześniej pierwszy raz zmieniany był płyn chłodniczy i hamulcowy. Kompletne hamulce wytrzymały równe 200 000 km, a zawieszenie pozostało fabryczne. Takie są zalety jazdy lekkim autem. W aucie, które oglądamy, które właśnie przekroczyło przebieg 70 000 km, klocki mają praktycznie fabryczną grubość, a bardziej zużyte są tarcze. Skoda posiada nieprzesadnie dużą komorę silnika. Na przykład w celu wymiany filtra powietrza konieczne jest wyjęcie całej jego obudowy, gdyż śruby mocujące od strony grodzi są już częściowo ukryte pod blachą podszybia. Wprowadzono prosty mechanizm zdejmowania tej puszki, ale zdarza się, że mechanicy nawet w ASO nie potrafią jej z powrotem poprawnie, to znaczy szczelnie zamontować. To, co wyróżnia 1.0 MPI od pozostałych silników rodziny EA211, to prosty, pośredni, wielopunktowy wtrysk paliwa i oczywiście brak turbosprężarki, co bez dwóch zdań wpływa korzystnie na długą i bezawaryjną eksploatację oraz umożliwia założenie prostej instalacji LPG. Swoją drogą, wersją zasilaną błękitnym paliwem można było wyjechać bezpośrednio z salonu. Rozrząd został zbudowany na pasku, którego interwał wymiany wynosi 240 000 km bez limitu lat. Niektóre ASO zalecają wymianę paska po 10 latach, co nie ma odzwierciedlenia w zaleceniach fabrycznych. Ten pasek tak naprawdę może posłużyć przez cały żywot auta. Koncern chyba trochę przedobrzył, bo te auta bez problemu przekraczają 300 000 km bez najmniejszych napraw i to na LPG. A jednym z rekordzistów jest CityGo, które przejechało 640 000 km i jeszcze zostało wystawione na sprzedaż. Dlatego Michał żartuje, że jego auto zostanie w rodzinie na kolejne 80 lat, biorąc pod uwagę średnioroczny przebieg. Konstrukcja silnika oparta na 3 cylindrach to z technicznego punktu widzenia również niższa masa i opory towarzyszące pracy motoru. Dodatkowo stosunkowo spora pojemność cylindrów wpływa na sposób oddawania mocy, a bardziej momentu obrotowego. Jadąc 110-120 i chcąc przyspieszyć, trafiamy już w maksymalny moment obrotowy silnika, to jest skromne 95 Nm, ale dostępne już od 3000 obrotów. Dlatego przejście ze 120 do 140-150 jest zadziwiająco sprawne, nawet w porównaniu do kompaktów o ponad 2,5 raza większej mocy i momencie obrotowym. Silnik traci wigor przy liczynkowych 160 km na godzinę, choć przy dobrych wiatrach daje się rozpędzić do około 180. Oczywiście jest to konstrukcja 3-cylindrowa i nie ma siły. To musi być słychać. Ale została ona tak zoptymalizowana, że nie zastosowano nawet wałków wyrównoważających, a mimo to silnik nie generuje nadmiernych wibracji. Silnik i odgłosy z podwozia
są praktycznie niesłyszalne przy prędkościach autostradowych, a największym mankamentem jest aerodynamika samochodu, który nie ma się co dziwić, nie był przesadnie optymalizowany pod tym kątem. Stąd największy udział w poziomie głośności przy wyższych prędkościach mają odgłosy opływającego autopowietrza. Jednak mierzono 65-66 dB przy 100 na godzinę nie odbiega od średniego poziomu głośności aut kompaktowych. Stąd bardzo przychylne głosy pojawiające się na forach właścicieli trojaczków podróżujących po autostradach, nawet po Europie. Co jest jakimś tam bonusem, biorąc pod uwagę, że auto zostało stworzone jako typowo miejskie. Takiego komfortu akustycznego nie są w stanie zapewnić inne samochody tego segmentu, w tym szczególnie głośne trojaczki z Kolina, które generują hałas na poziomie 69-70 dB przy około 100 km na godzinę. Czy to auto posiada w ogóle jakieś wady? Drobne tak. I to takie wynikające z tego, że starano się stworzyć możliwie dużo, jak najmniejszym kosztem. Stąd w początkowych latach produkcji w aucie brakuje oświetlania przestrzeni bagażowej, podnoszonej z klapą półki bagażnika, czy przycisku do opuszczania szyby pasażera po stronie kierowcy. Da się z tym żyć, ale te oszczędności są zdecydowanie zbyt daleko idące. Wszystkie wspomniane mankamenty usunięto w roku modelowym 2016. Dodatkowo przeszkadza brak regulacji wysokości pasów. Producent założył, że kierowca powinien dostosować się do stałego zawieszenia wysokości pasa poprzez regulację wysokości siedziska. Auto nie posiada osłony silnika. Michał we własnym zakresie naprawił błąd fabryki, montując osłonę produkowaną przez jedną z polskich firm, która udostępniła nieodpłatnie prototypowy egzemplarz. Zabezpiecza to spód auta i paski napędowe przed brudem, a dodatkowo wygładza i wycisza odgłosy z przepływu powietrza pod autem. Brak jest tu również osłon plastikowych tylnych nadkoli. Niemniej jednak w tym miejscu nałożono solidną warstwę zabezpieczenia antykorozyjnego i zupełnie nie odczuwa się zwiększonego hałasu z tych miejsc. Wspomniane zabezpieczenie jest na bardzo solidnym poziomie. Nie ma mowy o korozji nadwozia w autach bezwypadkowych, nawet tych najstarszych i 11-letnich. To samo tyczy się podwozia, gdzie drobne ślady korozji występują jedynie w miejscach spawów elementów zawieszenia czy układzie wydechowym. Wiele osób narzeka na głośność pracy skrzyni biegów. To jest pewien rodzaj grzechotania, który ustępuje po zwiększeniu temperatury oleju w skrzyni, to jest po przejechaniu około kilometra czy dwóch. Druga kwestia to głośność zmiany biegów, która rzeczywiście pracuje trochę jak w rajdówce. Chodzi o głośne zazębienia po odpuszczaniu sprzęgła. Auto przeszło jeden lifting wprowadzony dla roku modelowego 2017, który przyniósł przeprojektowane reflektory z LEDowymi światłami do jazdy dziennej, zmiany kształtu zderzaka, atrapy chłodnicy, maski silnika oraz światłoprzyciemnialnych. We wnętrzu wprowadzono kosmetyczne zmiany na desce rozdzielczej w postaci chromowanych ramek. Najwięcej uwagi poświęcono multimediom. Pojawiły się nowe radia, w tym także z kolorowym wyświetlaczem, a system Move & Fun, oparty na urządzeniu Garmin lub Navigon, zastąpiono uchwytem na smartfon, który łączył się przez specjalną aplikację po Bluetooth z radiem samochodowym. Michał potrzebował niewielkiego auta na dojazdy do pracy. Początkowo planował zakup auta używanego. Najpierw rozważał Smarta, który zostawiłby trochę miejsca na różne graty w garażu, ale opinie o tym sprytnym autku szybko wybiły mu ten pomysł z głowy. Następnie rozważał inne auta z segmentu A i B. Jednak w założonym budżecie około 20 000 złotych dostępne były auta 5-6-letnie z lepszą bądź gorszą historią, dlatego po dołożeniu kilkunastu tysięcy postanowił zakupić auto nowe z najniższego segmentu A. Jego uwaga od razu powędrowała w stronę CitiGo, chociaż zastanawiał się również nad Volkswagenem Up. CitiGo w tym zestawieniu pozostawało jednak najbardziej korzystne cenowo oraz oferowało największą elastyczność konfiguracji i mnogość ciekawych opcji w bardzo korzystnych cenach. Wybór padł na wersję wyposażeniową Ambiente. Kolor biały, nie wymagający wtedy dopłaty, był wyborem budżetowym, ale jak się niedługo potem okazało, stał się również bardzo modny. Rezygnacja z elektrycznych lusterek i światłoprzyciemnialnych była już świadomie pragmatycznym wyborem. Wersja 60-konna, 5-drzwiowa z roku modelowego 2015 w kolorze białym w momencie zakupu była wyceniana na 36 590 zł i została doposażona na kwotę 1880 zł w pakiet Simply Clever za 500 zł, wspomniane składane oparcie fotela pasażera, siatki w bagażniku, kubek na multimedia, wnętrze Quicksilver za 300 zł, to jest opcjonalna tapicerka w kratę oraz lakierowana deska rozdzielcza, gdzie standardem były czarne bądź beżowe plastiki, stalowe koło zapasowe z podnośnikiem i kluczem za 200 zł, pakiet Sunset za 250 zł, czyli przyciemniane tylne szyby, dodatkowe 4 głośniki za 500 zł oraz przygotowanie pod system Move & Fun za 130 zł.
Auto po takim doposażeniu kosztowało 38 470 zł, przy czym w momencie zakupu obowiązywał rabat dystrybutora w wysokości 1000 zł, powiększony dodatkowo o rabat dealera. Najlepsza cena na takie auto spłynęła z Krakowa i wynosiła równe 35 000. Ostatecznie, po przedstawieniu tej oferty u lokalnego dealera, auto zostało zamówione na miejscu na kwotę 35 600. Do tej ceny doszedł jeszcze zakup urządzenia Move & Fan za około 1200 zł, białej osłony kluczyka, montaż osłony pod silnikiem, jak również zmiany felg na aluminiowe marki Descent. Oryginalne stalówki zostały obute w opony zimowe. Podaję te ceny z dużą dokładnością, żeby zaznaczyć, że w przeciwieństwie do wielu innych samochodów, cena zakupu CitiGo z akcesoriami była pierwszym i ostatnim dużym wydatkiem związanym z tym autem. Późniejsze wizyty w serwisie wiązały się już jedynie z wymianą oleju i filtrów. W skrupulatnych zapiskach prowadzonych przez Michała powtarzają się jedynie wydatki na paliwo, ubezpieczenie i przeglądy techniczne. Gdyby tak moje auta zechciały rąbać mnie po kieszeni jedynie podczas wizyt na stacjach benzynowych. No to przejdźmy teraz do ocen. To nie jest brzydkie auto. Nie jest to też auto ładne. Ono po prostu jest. Pudełkowate, praktyczne, sensownie zaprojektowane i jak wspomniał Michał, o charakterze unisex. Zaskakująco przestronne, ustawne, pakowne, co jest zabawne w kontekście nadwozia o takich rozmiarach. Szkoda, że dzieje się to kosztem elementów wykończenia wnętrza. Sprawdzona konstrukcja, która irytuje warsztaty swoją niezawodnością, oszczędna jako silnik benzynowy i gotowa te oszczędności dodatkowo powiększać po montażu instalacji LPG, którą bez protestu wznosi. 4 cylindry brzmiałyby lepiej, ale pamiętajmy, do jakich celów ten silnik został stworzony. Niskie spalanie, praktycznie żadnych usterek i widoki na dalszą, bezawaryjną jazdę. Ocena podobna jak w przypadku wyglądu. Dlaczego? Bo nie jest to demon prędkości, ani wyjątkowo komfortowy połykacz kilometrów, ale kiedy już przyjdzie lawirować w ciasnych uliczkach miasta albo zajmować miejsce do parkowania, na pewno zrobi się przyjemnie. I to już wszystko o tym czeskim maluchu. Jeśli macie ochotę na więcej, to użycie tego przycisku pod spodem spowoduje, że na pewno nie przegapicie nowych odcinków. A już teraz zapraszam do kolejnych filmów, do których poprowadzą Was miniatury wyświetlające się właśnie na ekranie. To o czym teraz?